Далбар Хотун республикатааҕы конкурс кыайыылааҕа ааттанна. Көрүү күрэхтэһиигэ улуустааҕы таһымҥа бастаабыт тыа сирин сайдам ыалын сэттэ иһирэх ийэтэ кытынна. Конкурс түөрт түһүмэхтээх буолла. Бэйэни билиһиннэрэн баран кыттааччылар минньигэстик астаан кистэлэҥин сэгэттилэр уонна аукциоҥҥа бүлүүдэлэр 106 тыһыынчаҕа баран ол үп Прокопьевтар дьиэ кэргэҥҥэ ананна. Маны тэҥэ киэһээҥҥи мааны таҥаһы көрдөрүү талба талаан дьоҕур сыаналанна. Билиитир буоллахха, Далбар Хотун конкурс быйыл сэттис төгүлүн тэрилиннэ. Бүгүҥҥү күрэспит тэтимэ, хаамыыта барыта биһи санаабытыгар ураты буолла. Ол курдук түһүмэхтэрбитинэн да бардахпытына, барыта көннөрү сыанаҕа тахсыы буолбатах, хас биирдии түһүмэхпит бэйэтэ туспа остуоруйалаах, туспа экспозициялаах, туспа ырыалаах-тойуктаах курдук буоллулар. Бу киһи көрөөччүлэргэ эмиэ туһунан конкурс буолла. Ол курдук бастыҥ сахалыы таҥаһа кэтэн кэлбит Саргылана Пономарева бастыҥа бэлэҕи тутта. Оттон Далбар Хотун республикатааҕы күрэс кыайыылааҕынан Томполууттан Татьяна Ворогушина аттанан Синтай тракторы бириис быһыытынан ылла.